Tin watye i gang pa Rwot ka ma yub madit me golo Rwot Apete Luwala Tugu ma orii ngom pi mwaka 123 tin gitye ka kelo kom lyelle paco. Ki yomcwiny madit atye ki Rwot Poppy me pa Gen, atye ki Rwot me pa Dibe, atye bene ki Rwot me Lukung. Mukene ma tye ka jolo Rwot ma tin gibikelo lyelle paco. Ka ineno ki i background kaka eni watye ki lero matek mada, lutino, ludito ki dul mapat pat gin gitye ka neno ni meno gijolo Rwot ki yomcwiny matek atika atika. Gin ma dong ber loyo en aye ni lupaneyo macalo Padwat gin gukelo latin ma megi, gukelo Rwot Apito Luwala Tugu ma kombeddi en ma aloko ni bwola tye mutelo yo ki yomcwiny matek adada. Lwak ma tye i dye centa, lwak ma tye ka timo biacara mapatpat ducu guweko tic ma gitye ka timone woko pien ni miti tye matek mada me moko caden i kom ngo mutimme me aura i Palabek. Eni-ni tye i kin gin mukene ma obidonyo i history me Palabek, history me Acholi, history me wi lobo kulu pien pe yot tutwal me nongo cogo pa dano muriyo mwaka 123 ma tutwalle bene nongo en a ki i gang ker. Co kombeddi, i nge dakika manok ka lyel ook, ci rwodi ma gin tye ka ka eni-ni ma latel wigi obibedo rwot me pa gen rwot Poppy, gubigamo kom lyel ci gibineno kit ma gibicwalogi kwede i bur. Meno gin a tye, bed ki yomcwiny, bed ki lelo me moko caden, pien ni gin ma kuman nenone pe bedo gin mayot tutwal. Meno awaka ma kaka pa Labek tye kwede. Awaka ma lwak ma tye i Acholi tye kwede, awaka ma tye ma dul mapat pat gin gitye kwede i nino matin-ni. Ee, kombeddi watye ka neno dul mapat pat tye ka donyo, atye ka neno lutelo tye, ento ma dong pire tek loyo ene pa neo macalo pa dwat, gin aye kombeddi gitye ka kelo kom lyel gibwola pien ni man obedo gang ker. ka ma Rwot ka gitye ka jolone pe tye myelo mapat ma giromo myelone. Bulu me kal, awobe kal gijeny ajenya. Ambulance ma tye ka bino ca-ni en aye ma lyel tye iye. I nge ambulance eni watye ki tim mukene mapol, ludito, lutino, bulu, lwak mapatpat. Gin ma obitimme en aye ni myel tekwaro mapatpat obibedo tye. Ka ineno kit ma ludito tye ka bino kwede me oc, oc i Acholi. Nyuto kit me cuko paco dok bedo kit ma myero giryem kwede me rok. Man ducu lakelle bot obedo Upland TV ma iromo bedo ki kero me neno, me wakke, me bedo bene ki yomcwiny pien wan ducu wamoko caden. Jami ma pigi tego otimme i mwaka-ni eni-ni i lobo ma mewa, i lobo Acholi, meno gin aye tye. Atye ka neno Rwot me Palabek, Rwot Apoto, Rwot Apoto, Rwot Apoto me aryo, en aye tye i dyere kakany ma en ocung kacel ki rwode luwote ma yomcwiny tye matek mada pi jolo Rwot madit, Rwot Apoto Luwala Tugu me acel. Ludito Acholi tye ka nyuto deyo ma megi me neno ni meno gang ker me Palabek ocung kit ma giyubo kwede. Iya yom tutwal ni gang ker tye opong matek mada. An gin ma wan atye ka wacone en aye ni i ceng abicel nongo lwak mapatpat gubibedo i gang ker me nyuto awaka ki deyo ma tye. Wek en ocwalwu i dye bar kikome me nyutiwu ngo ma tye ka timme ki yomcwiny. En aye ambulance ma lyel tye iye. Co meno gin tye, wanen ngo mukene ma tye, megiwa, lutino anyirawa, ludito i rwom mapatpat, awaka tye matek mada. Wek ka alok ki Muzee eni ni, Muzee, apwoyo nyinga? An aye Odongo David. Iwinyo nining? Awinyo maber, cwiny dano weng yom. Ngo ma weko cwinyi yom? Pi kelo Rwot Apete Luwala Tugu. Pyekki mo onongo tye ni giromo nongo Rwot Apete Luwala Tugu? Aa, wangeyo ni wanongo pien laa watye acel. Ka ni lok mo tye ma iromo wacone bot lwak ma gubibino i yub madiki maca-ni, in ibiwaco ni ngo? An alwongo dano weng obin nino 14 ka lega. Dano obin mapol ka lego lyel pa Apete Luwala Tugu. An apwoyo an mudongo David Hannington. An apwoyo tutwal. Wek ci cut bene akel ngat acel ma tye ka kany alok kwede, alok ki ladit acel ma tye ka kany. Ladit apwoyo. Apwoyo matek. Wacca nyi. An nya Langoya Council wod Adike Langoya. In iwinyo nining? Tira binino nino mo kadi nino aryo adek. Ngo ma dong oyomo cwinyi tutwal tin? Rwot oo gang. Dano obedo ka pyem ni ene pe time, ento mwaka 130 wanongo jami weng kite ma ludito tito. Wabed ka medde anyim ki gen ni ka ludito owaco lok moyo-ni pe gikwer. Cadenne wan amoko tin dong. Ber, apwoyo. Inyon bwola manok anen kong. Ke inyon bwola anen. Okay, wek acol mego mego apwoyo ba. An apwoyo. Cera kong. Ye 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 mo ye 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 got ye obilo ye got apero nu onongo le kulung gang pa ngic. In nyinya. Nya aloyo kon siya ya. In tye i kal i pi pa dwak. An dako ke kal. Okay. Eh. Cwinyi yom. Cwinya yom tin ka ladit oo gang. Cwinya yom pi ladit ma dong tye oo gang. Kwarwa rii lum. Tin dong apwoyo ka oo gang. Onongo ibyeko ni gin ma koma romo timme. No pe angeyo. Okay. Eh. Cwinywa nongo dong pe yom. Kong teng lamwale wek wanen. Teng lamwale wek wanen. Okay, meno yomcwiny ma tye. Muse, apwoyo ba. In nyinga? An nyinga Lukwiya Cilpani. Apwoyo ladit Lukwiya. In cwinyi yom? Matek marac. Cwinyi yom pingo? Pi kelo Rwot. In dong mwakani tye adi? 83. Kakare. Kani in macalo dano madit imi tam ki lwak ma tye i Acholi, imi tam ki lwak ma tye i Palabek, ibiwaco botgi ningo? Abiwaco ni jami pa rwode bedo pa rwode, ngole ata ata-ni ticce peke. Kani, kani wun kite gikelo Rwot ganyi, wun macalo ludito wubineno ni ngo ma wutimo wek ker me Palabek ocung matek dok obed kit ma onongo tye kwede. Myero wanen ni komiti matego ocung i nge Rwot matwal. Kakare. Lok ata ata pe ki entertaining. Apwoyo tutwal. Yeah. Ber, wun ma wutye ka nenowa, wek akeliwu Prime Minister, Prime Minister me, Prime Minister ma tye ka ngete kakany, wek dong amine kare me nyutte ki dong me tito ker ma en a ki iye. Ladit Prime Minister Acholi. Apwoyo, an nyinga Bawa Francis, aa ki i ker Kalkwaro Puranga. Iwa yom tin. Rwot ma oto mwaka 125 ma kiyiko i pa dwot i pa neyone tin oo i kal oo ki gum madit man aye dong bene acakki ki agikki peko pa Acholi. Legawa tye ni ludito me tekwaro omyero gin gulub tekwaro kit ma naka yang Rwot aperregi gubedo ka lubo tekwaro oweko onongo Acholi kaka matek. Watye ki gen wan lukal kwaro ni gin ma waneno ki wangwa tin-ni, waneno ni Lubanga okelo kot, waneno ni i kare ma romo Kibikwanyo lyel romo makwo, kicobo romo makwo oto labongo koko. Mono nyuto ada ni tekwarowa ma oa ki i polo ka wadok iye, peko ma i lobo Acholi-ni obugik. Iwa yom, waneno lupalabek weng tin yigi yom, waneno lupaneyo pa Rwot apete gitye ka goro bwola ki yomcwiny. Dong wan olego wun Acholi weng ni wubin ka mino woro ki Rwot madit ma otelo tela gin ki Rwot madongo me Uganda, Rwot Mwanga en aye otelo tela i kare pa pete, Rwot Awec me Payira en aye gin obedo ka telo tela i kare pa Rwot Apete ma tin watye ka kelone-ni. Rwot me Bunyoro, Kabalega gin aye otelo tela i kare pa Rwot Apete ma nyuto ni Acholi komgi dok bene gigum pien ki i kin rwode-ni weng tye ni Acholi dok pud ogolo Rwot ma megi, Rwot Apete ma nyuto ni kwo ocakke me acel. An apwoyowu tutwal. Amiti ni dano mapol gubed ki akalakala ni nge mwaka 123 Ginno mo ma giromo nongone pe. Amedo iwac ngo kikomi ma in ineno gikwanyo ki i bur, pien in ibedo tye wa lawor. Man tango madit. Dano ma obedo i bur mwaka 123 gin ma wanongo lake weng tye pi dek aryo. Wakwano wiye tye kit ma tye kwede, dul kome weng tye. Man aye tango madit ma ni. Dano kara bedo nakanaka ki bur. Kakare. Wan opwoyo tutwal ba. Ya watye ka neno myel pwod tye ka medde ento lyel tye ma ocungo dong i ambulance ma ingete kika manok ci wan wabinene meno kikwanyo lyel oko. Ento ma pwodi wek ka ajol Muzee Anyok ma dong tye ki mwaka malac mada. Muzee Anyok apwoyi ba larema. Apwoyo. Eh. Apwoyo. Apwoyo matek. Itye live i Upland TV. Eh? Itye live i Upland TV. Eh? Eyo. Now in icito ibuto abuta i tim. Yeah. Oyomo cwinyi buto i tim oyomo cwinyi? Kom butone-ni onongo myero pe oyom oyomo cwinya pien abuto ki tyen lok. Aha. Yeah. Iwinyo nining kombeddi? Kombeddi wee doki kibitelo loyo oyom cwinye. Kakare. Gin ma yang dong okato gucayo pire ko. Okay. Ma an acako lok-ki, giwaco anyok kono gine mo tye. An agamo ka macel keken ni Lawaca gin ape ni en gina en aye en. Awaco ni ci wac bote anyok pe okeco ento waco ni gin in ma iwaco anyok gine pe ni gin pa anyok en aye in dano ni in dano aye in gin pa anyok. Wek lacen amaro amede awaco dano waco gin ape ento gin dano wubineno pe dege pe pikipiki. En ma nongo guneno ko. Kakare. Muzee, wat ango ma tye i kin in ki Rwot Apere? Oo, en omin wora. En alwongo ni awora ma akwara ko. Ah, won Apere acogo pa ah, kwaragi. Iwinyo wa? I kare ma Rwot Apere oto, dakone acel Anywela mwoo kany, wora oloyo, onywalo ki dano adek, co aryo, nyako acel. Latin laco acel oto woko, odong latin nyako ki latin laco ma likwayogi tye, litinogi bene tye. Now, in itimo gin ma wa babani-gi pe otimo. Ka diki ma in dong ibibedo peke, lok ngo ma ibiweko bot lutino ma i ot ker? An awaco, wunen kong gin ma an ageno, munong pwony. Gin ma an atimo-ni, ma yam giweko woko mwaka pyeraryo ki wiye, bene gitemo juka kadi wa lawor. Ya anyok, in kono ici nongo cogo? An awaci, cogo eni odong mwaka 77. Wek cogo eni pe ononge. Ento ka pwod mwaka 77 peke, wa ci nongo cogo, dok bene wanongo. Ineno? Ee, wanongo. Kakare. Ee. Wan opwoyo tutwal ba? Ber. Ki mwoc kong. Anyok, anyok, yako ngwec atata. Nya kilwongo ni Acere Kalisto. An nya nya kilwongo ni Acere Kalisto, atye kaka pukony me Palabek. An atye ki yomcwiny madit pi nino matin-ni me golo Rwot ma megwa madit ma yam kwone orweny ori pi mwaka malac ma onongo kikano en pa neyone. Ci dong tin wan Palabek watye ka wanga tutwal me neno ni waroco ot ker pa wan Palabek obin acel. Dong kome tin Palabek weng yomcwiny dano weng tin tye agonya. An atye i ot ker. Madi pukony. An apwoyo tutwal. Ber. Babana gilwongo nyen Obwoya Martin, lakwara gilwongo ni Pecero Aying me Madi Pukony. Apwoyo. Wabigikone ki bot ladit, ladit apwoyo. Apwoyo. Eh, nyi. Nya Anington Lamolony. Wat ango ma tye i kin in ki Rwot Apena? Man kwara madit, kwara madit, pingo ni adana ma nyinge Yumima Lacica. En aye dong obedo dako pa apeto matidi me agikkine. Wun dong wukwanyo Rwot apete ko ki ka ma giyiko iye i nge mwaka 123. En angeyo ni ka ma kwaru obedo iye pi kare malac, pe dong iromo wekone ni pien gikwanyo woko ma pe ibilimone. En in pe iromo limo dye tim ata. Ngo ma wun wubitimo macalo lutino pa Rwot apete me neno ni meno kabedo eno-ni wiwu opo iye pien ogwoko kwarowu? Naka nen bene odiko ma dong wakwanyo kom ladit Rwot ma kiketo ka maleng, wabedo ki pa nino me pa dwat ludito madongo adek ma gubedo piny kedwa. ma bene gutamo kit ma in itamo-ni ni twero pore ka onongo kitimo gin mo me wek opo pingo pi Rwot apeta ma kigwoko cogone kunu pi kare malac dok bene gin ogoyo laa ki laa acel wek ni gin mo kitim pe dwar kunu pa neyowa madit. Wek bene obed pe calo nipone, ma bene wan waye ni tam in ni rwatte, nongo romo bedo ber ka gin gubino gitam ango ma nongo gitamo ni pore ki jo pa dwat me wek kitim ka kenyo, pien gutemo tye ka ka ngo mo ma dong gin gutamo ni ka gin mo bibedo tye myero kitim ka kenyo, ci gin bene gitye ki tam ni gitye ki tam ma Gin ma myero kitim tye, ci dong gin eni wan dong waye i kingi ni waye me timone romo terowa kare ento wange otime. An apwoyo matek, apwoyo tutwal pi cawa-ni. An aa ki i kaka Pukuny, an aye atye ka ngat ma kiketo i kom me bedo macalo rwot me Palabek, an aye atye lawine, an lawi rwot me Palabek. An apwoyo matek. An apwoyo tutwal. Well, kombeddi gibikwanyo lyel ci gicwalo gimiyo i cing rwodi. Pi wun wutye ka nenowa, eni man gang pa Rwot, gang ker, ka ma yik ki jami mukene obitimegi iye. Kombeddi lyel gibikwanyo ki i kom ambulance gimiyo i cing rwodi ci gin gibimedde me neno ni meno yik owoto anyim. Ma, man aye lwak ma gugure me moko caden i nino matin me kano kom Rwot Apere Luwala Tugu. ka manyen ma en gibiyiko en iye me cako kwone i nge mwaka 123. I ngete kakany atye ki ladit Ola Katogo ma en wabiwinyo ki bot en ka gibiyiko Rwot kakany ngo gikome ma mitte wek nongo kit me yik otimme. Acholi. Apwoyo matek. An nya Ola Peter atye won kom ma doro ker me Palabek. Gin ma mitte pi yiko Rwot mitte pot pwoyo, mitte laa kwac, mitte mola, mitte tiko bur jok ki pyen dyang macol, kacel ki olwa ki bongo matar ma wabiketo bot en. Man aye gin ma mitte me yiko Rwot luwala tugu. Jami dong weng komgi tye? Weng dong komgi tye. Ok. I nge dakika manok gibimiyo kom Rwot i cing rwodi mukene ci kit me yik bimedde ka ma gibikano en iye. Apwoyo. Ka yiko Rwot en aye rwodi ma gitye i lamwoo nyo rwodi ma tye i Acholi yiko Rwot liwote. Man gin na tye en aye eno. Kom Rwot dong wakelo. Onongo con kiwaco ni peke, ento en omuno pe peko mo i wi ngeti mo, ento kom Rwot dong oo, an bene dong cwinya yom, akede ato, nongo gin ma olo to aweko bot lutina nyo bot lukwena angec. Man aye gin awaco. Nyo tyen loko mo tye ma in ingeyo weko pot pwoyogi lakwacgi weko giketo giyikogi Rwot? Yes, pot pwoyo en aye me yiko Acholi, Acholi oko lowo kiyikogi pot pwoyo. Rwot kiyiko ki pot pwoyo cik Acholi. Man cik pe me canduk, cik ma kiyiko ki dano i ngom labongo canduk. Wapwoyo.